Ausência solidão ta mantê como escravo É modi pessoal, mo ki nhor sta? Nada ka bai Nhos sta dretu, família na casa sta campeão Ami nta spera ma sta, pa li sta bai dretu Na intro sa ta obi rapaz la di São Nicolau Grupo ki txoma MR Boys Es ta traze-nu tema Strela Guia Tanbe es ta avisa ma es sa ta prepara ses EP Nton, fika ku un txerinhu des tema. Epá, dja bu sabe ma é senpri un enormi prazer resebe-u nes kaza, ka si? Bai logu ta poi kel gostu, partilha pa otu algen tanbe y partisipa na komentariu ka. Novidadi kriolu di oji sta imperdível. Gosi N kre pergunta-u si bu sta priparadu pa bu pila funaná. Dja bu sta? Pamodi gosi N ta traze-u Da Valor, tema di Jade Sessa. Videoclip dja sta ta roda na YouTube. Txeka un txerinhu. Dja N atxa algen ki ta ama-m Nha genti ka ten nada más sabi Ki ama un algen ki ta ama-u Ki sabi da valor na bu vida, yeah. Difikuldadi é tema dizenvolvidu pa joven Kim Ji. Es tema dja sta dispunível na YouTube djuntu ku se videoclip ki bu pode odja gosi un txerinhu dipôs bu ta panha-l konpletu. Riku sen droga nha alma é droga N ka ta bende N ka kre rikeza N ka ta goza Ta ama N ka meste otu N ka meste ama Bo ten nha vida So orason ta bo ten nha vida N ta mante trankilu N ka ten inimigu N ten Gosi N ka meste bai lonji Li di Tarrafal N ta traze-u grupu Di Young Es ta traze-nu tema Ramedi é Deus ki ta da Fika sienti pa bu panha koreografia ki es faze nes video pa quem sabi bu dal tambe na sala di badju. Ou não? Mesmo ki sta difícil, speransa ko tra. Ramedi, ramedi, é Deus ki ta da. Kel ki é bom, kel ki é bom, um dia ta txiga. Grinha Sin ta traze-u xapa kenti ku tema Es ka ta kre. Videoclip dja sa ta roda y bo ten ki roda tanbe dipos bu apanhal. Mada Tupac na anu 90 Ku rima kenti ka ka ta guenta Obrigadu Deus pa kes grandi prenda Mi ten dentu rap pa N vivi mo lenda Un kanba na rap ku tudu Pa N vivi na prizenti pasadu i futuru. Será ki dja bu imajina Djodje, DJ Telho y Julinho KSD na mesmu projetu? Inda nau? Ah, pois, akredita pamodi sta preski a kontise. Es 3 maltas djunta na un projetu y es sta ta pripara videoclip pa traze-nu kusas fixi. Nhos txeka. Ei pessoal, eu vi as vossas respostas. Querem saber com quem é que era a música? Pois os manos. Mr. Telio. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, família. Y bo ki é fã di kes maltas li gosi ta fika un pergunta, ki stilu ki es ta traze? Será kizomba? Será un afro? Será un koladera? Será un funaná? Dexa na kumentáriu pa N sabe. Bon pesoal, pur agora novidadi kriolu ta fika pa li. N ta agradese bastanti bo ki txiga ti li, ki kunpanha tudu ka-si. I si sta algun revelason ki bu ka tinha odjadu, fla-m la si bu gosta. I tanbe partilha pa otus amigus ki sertamenti es pode kre tene-s na ses playlist. Nu ta fika pa li, nu ta konta nun prósimu. One love.